Agsubsubliti kang runa na damag iti Damdamag Cordillera, Mountain Province. Rank number 4 iti Intero Pagilian iti lowest percentage ti struggling readers. Ken Bontok LGU agpalpalagip kadag iti tricycle driver asaan da nga ipangato ti pasahida. Dagitaken da dumadamag iti Cordillera iti report ni Angel Kim Pengosro. Rank number 4 ti Mountain Province iti Intero Pagilian para iti lowest percentage ti struggling readers, may basar iti Comprehensive Rapid Literacy Assessment anay sayangkat iti rugrugi ti school year 2025-2026. Iti 26.32% kadag iti agad-adal anay lasin kas struggling readers, karaman ti probinsya kadag iti top performing divisions iti Intero Pagilian, no may papan iti nabababa a literacy gaps. Ti CRLA kat 5-minute DepEd assessment para kadagiti grades 1 aging 3 anay disenyo amang lasin kadagiti learner reading profiles iti mother tongue, Filipino ken English. Iti Mountain Province, malimlimitaran ti panaggatang iti petrolyo dagiti motorista iti bontok. Sigun iti maysa a fuel station, aging gadwa a litro ti mabalin a magatang dagiti motorsiklo ken tricycle tunggal transaksyon. Bayat a 10 a litro para kadagiti lugan tunggal transaksyon. Kabayatan na, agpalpalagip ti Bontok LGU kadagiti tricycle drivers iti unauthorized a panagingato iti pamasahe. Tinaprobaran a plete iti tricycle iti uneg dagiti naituding a cut-off points iti Bontok, katagtaltalin naed iti 13 pesos ti kababaan a plete, ken 15 pesos ti kangatuan a plete para iti point-to-point a panagbiyahe. Dagiti pasaherong estudyante, senior citizens, persons with disabilities ken masikog a babae ket may kari iti discounted fare at 10 pesos. Ti Municipal Tricycle Franchising and Regulatory Board katagtalinaed nga agmonitor kadagiti tricycle operations ken mangipatungpal iti multa kadagiti aglabsing. Kabayatan na, iti Tabuk City, mangipatpatungpal ti Tabuk City Police Station iti regular inspections kadagiti gasoline stations iti syudad, tapno malapdan ti illegal hoarding kadagiti fuel products. Panggap ti inspection ang mangipatungpal iti safety protocols, tati panagidulin iti gasolina kadagiti saan nga otorisado a container, ket mangpataod iti peggad ti uram, ken panagbetak kadagiti lugar a pagnanaedan. Angel Kim Pengosro, para iti Pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas.